Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Agpaangin, bareng. Ha? Kasla adda agsangsangit, a? Ni Insa met Panyang ti agsangsangit. Nakalukat bassit ti ridaw ti silidna. Ay, ay. Siribek man. Ha? Ay, psst. Panyang! Apay nga agsangsangitka? Asino ti nangpasangit kenka? Ay, no? Ay, ay, mabiit laeng! Ay, pasensiakan, a. Simrekak lattan ditoy silidmo. Apay? Ania ti sangsangitem aya? Kua. Kua, nailuyosak la iti binuyak a teleserye itay. Ay, napaw! Di agpayso, Panyang. Inungtannaka kadi ni Madam Ariela? Ay, saan, Malyong. Asino ngarud? Ni Rocco Alastog? Wenno ni Ma'am Angela? Ay, nawaw. Ay, awan kadakuada. Nailuyosak a talaga iti binuyak a teleserye itay. Patiennak kadi, Malyong. Ay, nawaw. Siguradoka? Wen, dinak pakadanagan. Sige, panawannak ditoyen. Saanak ngarud a makaturog, Panyang. Ay, mapanta idi hardin. Inta agpaangin. Ay, sige laeng, Malyong. Ta ne, makaturturogakon. Ay, sayang! Adu koma manen ti itsismisko kenka. Ay, nawaw. Ngem, sige, maturogkan. Tapno saanka a mapuyatan. Baliwantanto ti agistorya. Kuartayo man, Mami. Awan pay maig-iggamakon a kuarta. Pangaramatam manen iti kuarta, Angeli. Adda kayatko a gatangen. Sige a, Mami. Uray 10,000 pesos laeng. Awanan bainto met daydiay a lalaki. Ay wen. Kumusta ti nobiom idiay abroad? Sininaakon. Nagimot met. Ania? Awan pay serbi daydiay a foreigner. Imot met. Talaga kadi a dikan agsubli idiay abroad, Angeli? Saanen, Mami. Nagsinakami metten iti boyfriend ko. Isu nga awanen ti subliak pay idiay. Naimbag a ta saankami pay a nagkasar. Dina met ipaiggem ti kuartana. Isu nga anusandak pay laeng a sustentuan, Mami. Ta ne, awan ti ammok a pangalaak iti kuartak ita. Oh, masayanganak iti kuarta a winaldasmo. Sayang, dakkel a gatad daydiay. Saan a bale, bumawiakto, Mami. Sige. Mabiit laeng ta ikkanka iti kuartam, iha. Rummuarkami ken ni Madam Ariela. Sumurotka, Angeli. Papananyo? Idiay bangko. Agdeposit sa ni mamam iti kuarta. Ania? Sumurotkan tapno adda kaduami. Boring ngamin no duduak. Ket, ania koma ita no boring? Awan bibiangko kenka. Ay, wen gayam. Adda Awan panawenko a makisarita kenka. Ha? Nagpresko la ketdin dayta a driver. Paepal, papansin, no agsasao, kasla close kami. Ha? Pagan-ano koma ti makisinninged iti dayta a driver? Yaks! Kadiri! Gimmatangkayo manen iti lugan, Mami? Wen, imbargenkon ti maysa a lugan. Diyo ilaklako ti us-usarak a kotse, ha? Ta kukuakon daydiay, Mami. Wen, iha, dika agdanag. Kukuam a talagan daydiay. No ania ti kukuak, kukuam metten. Ay na, ay, thank you, Mami. Nagsingpetka talaga. Naggasatak ta sika ti nagbalin nga inak. No adda masapulmo, ibagam laeng. Itedko amin a kasapulam, anakko. Basta dimon planuen ti agnegosio, ta saanmon sa a kaimaan dayta. Amangan no masayang manen ti kuarta. say I love you in a song. Ay, nawaw! Talaga naglaingka nga agkanta, a, Monray. Lodi! Agpadakayo idiay anakko a nalaing nga agkanta. Ay, nawaw. Ha? Talaga, Tata Malyong? Ay, wen! Kanayonko met nga ibaga kenka a kumakanta ti anakko. Ay, nawaw. Ay, mabiit laeng, a. Ta ipabuyak man kenka ti videona ditoy cellphone-ko. Ita la a maipabuyak kenka, a. Ta nabiit met la a naaddaanak iti touch screen a cellphone-ko. Ay, nawaw. Sige man. Buyaek, Tata Malyong. Ay, mabiit laeng, a. Ay, in-share it-na ngamin kaniak, kay. Aw, daytoy, buyaemon. Tonight, I get the greatest performance of my life. Ha? Nagpintas? Ania ti napintas? Diay bosesna wenno diay rupana? Ay, nawaw. Napintas amin, Tata Malyong. Nalaing met la a kas kenka kunak tumay. Ay, nawaw. Ay, buyaek man pay, Tata Malyong. Naglaing ken nagpintas gayam ti anakmo. Ay, nawaw. Immala met la kaniak, a. Agpakadaak man, Madam Ariela. Ay, nawaw. Uray siak koma, madam. Papananyo manen? Addan sa met relasionyon a dua? Wen, madam, adda relasionmi. Relasion ti aggayyem, madam. Agawidak, ta innak iliwen ti anakko. Ay, nawaw. Agsubliak no bigat, madam. Innak met dalusan ti kalkalapawko, madam. Ngem uray agsubliak met la no malem. Adu ti maaramid ditoy balay. Apay a pumanawkayo? Ay, nawaw. Kasano ngaruden ti day off mi, madam? Ania't serbi ti rest day mi ngay no saanmi nga usaren, madam? Oh, sige, sige. Nalaingka talaga a sumao, Lakay Malyong. Ay, ay. Ngem inton sumaruno, saanen a mabalin nga aggiddankayo nga ag-day off. Naawatanyo? Wen, madam. Darling, do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this burning an eternal flame? Thank you, everyone. I will just take a break. Enjoy yourself. Anakko, panawanka manen ditoy balay nga agmaymaysa. Ay, nawaw. Wen, Tatang, no umannugotkayo koma ngaminen iti ibagbagak a sumardengkayon nga agtrabaho. Napigsaak pay met, anakko. Kabaelak pay ti agtrabaho. Ken uray pay siguro diakto kabaelanen ti agtrabaho, ikarigatak latta, anakko. Ay, nawaw. Tatang, ania la unay aya ti saanyo a mapanawan iti daydiay a balay? Nauyong la ngaruden ti amoyo kadakayo. Ngem apay a dikay pay la pumanaw idiay? Dinak la ketdi kabilin. Kabaelak ti mapagsasawan iti agkakasakit. Ta nairuamakon, ay, nawaw. Anusakon! No awan la ni Monre idiay aged, nabayagen a pimmanawak, anakko. Kaasi ngamin ni Monre. Ket adda met ti inana. Imposible a baybay-anna ti anakna, Tatang. Heh! Ay, nawaw. Awan lat panagtalekko iti inana. No itanto pay ket dina pampansinen ni Monre, pasaray ungtanna payen. Ania? Isu nga uray ania ti mapaspasamak, ay, nawaw, saanak a pumanaw idiay! Angeli, immanehuannak, iha. Ha? Ti driver tayo ngay, Mami? Nasakit kano ti tianna. Alan, darasem, ta adda papananta. Sadino, Mami? Basta immanehuannak! Awanen ti adu pay a saludsod. Ha? Wen, wen, Mami. Punyeta ketdi ti kastoy! Ha, darasem dita! Wen, Mami. Ni, apay a kasdi ti diar ni Mami? Asino ngata ti kinagurana? Addaka Kap, apanirokko iti cellphone. Nagpassit a banag, dimo pay maipaay. Imutka ketdi. Hoy, Baket Paniag! Ah. Umadayoka man! Ay, nakitanakon. Pumanawak ditoyen. Tandaanem ti imbagak kenka, ah. Kuna ni Madam Ariela a nasakit ti tianna. Ngem umin-inum met iti arak idiay. Kasla awan met ti nasakit a marikriknana. Agpampambarsa ketdi dayta a ruko, a. Innak man la pakanenen ni Monre. Nag-withdraw kayo met iti kuartayo, Mami. Pangaramatanyo kadi manen iti kuarta? Adu, Angeli. Sueldo dagiti babaonen ken ti driver. Ah, okay. Mami, awan kuartakon. Ah, sorry, iha. Ngem dika pay la maikkan ita. Ania? Adda pangaramatak iti kuarta. Di inkayo pay mangiruar iti kuarta? Inton maminsanen. Basta dika pay la maikkan iti kuarta ita. Ngem, Mami. Angeli! Saan koma a natangken ti ulom! Ala, pagandaremon ti kotse, ta agawidta! Kumusta ni Monre, Paniag? Adda iti siledna, agkankanta manen a, Malyong. Kumusta idi awanak? Awan met la ti nangulpit kenkuana? Ay, nawaw. Awan met, Malyong. Isuna laeng ta sinapulnaka. Sangkadamagnaka. Kasdiay ngamin ni Monre. Dina la makita ti anniniwanko, sapulennakon, eh. Talaga a napategka metten ken ni Monre, ania? Ay, nawaw. Wen, a, nasingpetak ngamin kenkuana, Paniag. Saanak a nagbaliw nga uray natayen ni Sir Luisito. Saan a kas kada Madam Ariela. Eh, maysa met daydiay a ruko. Baon-baonenna ketdin ni Monre idi awanen ni Sir. Nadlawko met ngarud dayta, Malyong. Ibagbagana pay nga adda kano al-altit ni Monre, ket saan met a pudno dayta. Eh, nalalaing pay ket ni Monre ngem isu a. Kitaem ket adda talentona. Ah, isu ngay. Adda aya met pagkaritna a talentona. No ngay ipulongta ken ni Madam ti ar-aramiden ni Rocco ken ni Monre, Malyong. Ha? Ay, nawaw? Ni, Eh? Apay nga aglibbika ngay? Eh, awan lat ammokon, Paniag. Mas patienna ni Rocco ngem data. Ania? Ket no kanayon ti panagapada idi iti daydi Sir Luisito. Ania ngay ti pagap-apaanda, Malyong? Ay, maipapan iti kuarta, ay, nawaw. Ania? Wen, ituloytanto ti agsarita, a. Adu pay ti kayatko nga istoryaen kenka. Ituloytanto, Paniag. Mami, immawag ti gayyemko. Ag-out of town kami. Aramatenmi ti kotsek. Sige, makaammoka. Isuna laeng ta awan pocket money, Mami. Ah, oh. Adtoy ti 1,000. Ha? Laeng? Kurang nga adayo dayta, Mami. Adda ngarud pangaramatak iti kuarta. Isu a dika unay aggasgastos, Angeli. Pangusaranyo ngamin iti kuarta. Basta adda pangaramatak. Dimon ammoen. Sige, saan ngaruden. Saanakon a mapan iti outingmi. Ma'am Angeli, madlaw a nalidayka. Ma'am Angeli, mangmangegnak kadi? Panawannak man ditoy. Bad trip. Relax, Ma'am Angeli. Ammok adda parikutmo. Ibagam, bareng matulonganka. Mabalin kadi a panawannak ditoy, Mang Rocco? Napudot ti ulok. Concernnak laeng, ta anaknaka ti amok. Kuarta kadi ti parikutmo? Ania koma no kuarta? Kunam met lan asinoka a baknang no agsasaoka. Ha? Nangalam iti kuarta? Nangtakawam iti dayta, ha? Urnongko daytoy. Mano ti kasapulam? Ha? 5,000? 10,000? Imposible dayta. Driver ka laeng, ngem adda kasta kaadu a kuartam? Urnongko ngarud daytoy. Ibagam no mano ti kasapulam. Rocco! Ayanmo? Mapantan! Baliwantanto ti agsarita. Wen, madam! Umayen! Imbulsana met laeng ti kuartana. Ha! Ulbod a Rocco. Kayatnan sa la ti agpalastog. Mami, awan kadi ti mapukpukaw a kuartayo? Kuarta? Awan met. Apay kadi? Check up-enyonto man ti wallet-yo, Mami. Awan ti mapukpukaw a kuartak. Kakitkitak la iti pitakak itay. Kasta kadi? Madamagko man laeng, Mami. Ania dayta? Mano kadi ti sueldo ni Mang Rocco kas driver? Apay a damdamagem dayta, Angeli? Excuse me, Mami. Adda awagko. Sungbatak biit. Panawankayo pay ditoy. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Istrikto ni Madam Ariela. Ti kayatna, mapunasan a kanayon dagiti sirok ti dining table. Kasta metten dagiti tugtugaw. Baket, Panyang? Labaam man daytoy sapatosko. Dika agdanag, ta tangdananka. Mano ti kayatmo nga itangdanko kenka? Ibagam. Ay, adda pay ar-aramidek, Rocco. Diak pay nalpas ti pumpunasak. Madamdamanton dayta. Unaem a labaan ti sapatosko tapno mamagaan. Ibatik ditoyen, a. Itedkonto no madamdama ti tangdanmo. Sige. Unay met dayta a tao. Ammona nga adda ar-aramidek. Ania ti imbaga ni Rocco kenka, Panyang? Kua, ipalpalabana tay sapatosna. Ay, nawaw. Patpatiem met daydiay a Rocco. Bay-am ta isu ti manglaba iti sapatosna. Ay, nawaw. Agruam dayta a tao. Apay, isu aya ti amota ditoy? Ay, Malyong. Ay, nawaw. Basta dimo lablabaan dayta. No agunget, sungbatam. Ungtam met, a. Kasdiayna ngamin ket, no awan ni Madam Ariela ditoy dakkel a balay, awan daydayawna. Tultuladenna dagiti amota a dida ammo ti mangrespeto iti baket ken lakay a kas kadata. Wen ngarud, Malyong. Didata man la awagan met iti nana wenno tata. Nagbabastosda ngarud. Ay, nawaw. Naimbag pay ket ni Monre a, ta nadayaw nga ubing daydiay. Tay di Sir Luisito ngamin ti nangpadakkel kenkuana. Ay, nawaw. Isu ti nasingpet. Ay, wen gayam. Ayan ni Monre, Panyang? Adda iti siledna. Aggitgitara manen. Sige. Baybay-anta laeng nga agpuppupok iti siledna. Ay, nawaw. Tapno saan manen a baon-baonen ni Rocco. Ay, nawaw. Sige. Panawanka ditoyen, a. Ta innak agdalus idiay garahe, Panyang. Sige, Malyong. Bilibak met ken ni Malyong. Bassit ken nakuttong. Ket nakarit met nga agsasao. Apay ngata a natured a mangsungbasungbat kadagiti amomi? Napanan ni Mami? Intulodko idiay San Pascuala, ma'am. Adda kinasaritana a tao. Ket? Pinanawam idiay? Subliak met laeng no malem, Ma'am Angeli. Matuokanak ngamin a manguray kenkuana. Naimbag ditoy, ta saanak a maboring. Ay, ayan gayam tay wallet. Ay, sus, naragregkon sa met tay. Adda gayam ditoy. Nagdanagak, a. Kunak no naregreg. Sa pay nagdakkel a gatad ti kuartak nga adda ditoy. Diak pay maiserran ti walletko. Hoy, Rocco, siguraduam laeng nga awan illegal nga ar-aramidem, ha? Ay, awan, Ma'am Angeli. Good boy daytoy. Ammom, maasianak man kenka. Ha? Im-imutannaka ti inam. Rumbeng kadi met ti kasdiay nga aramid ti maysa nga ina? Imutanna ti anakna? Ammok a kasapulam ti kuarta, Ma'am Angeli. Ammom, naparaburak. Managtulongak iti padak a tao. Isu a no adda kasapulam, dika agbabain a mangibaga kaniak. Dimo ammo ti sasawem? Nagkuna kenka nga awan ti kuarta? Hoy! Driver ka laeng ania? Ad-adu nga amang ti kuartak ngem sika? Nagpuskol a talaga ti panagruprupam? Presko? Ha? Dita ka man laengen! Hello, Tatang. Sumrekka iti trabahom, anakko? Ay, nawaw. Wen, Tatang. Agrubrubuatak. Ay, nawaw. Sige ngarud. Agrubbuatka. Tapno saanka a mataktak, anakko. Bye. Bye, Tatang. Ay, kastoy lattan ti rutinko. Balay, trabaho ti ayanko. Agtrabahoak iti rabii. Aginanaak met iti aldaw. Adda met rigrigat ti biag ti kumakanta kas kaniak. Ngem, enjoy. Ngamin, pakaragsakak ti mangted linglingay iti padak a tao. Agyamanak, Diosko, ta inikkannak iti kastoy a talento. Sapay koma ta agtalinaed ti kinasalun-atko tapno napigsaak latta nga agtrabaho. Ket mabayabayko ti amak iti panaglakayna. Agawidak biit, Panyang. Sige, ta siak met ti agawid no bigat, Malyong. Sayang ngarud. Pinagsinana met ti day off tan. Dina kayat nga agkuykuyogta, ay nawaw. Agimonsa. Ania? Crush-nak san ngamin iti limed ni Madam Ariela. Ngem is-isnabek, a. Ta dakkel ti respetok iti daydi Sir Luisito. Ken maysa, diak type ni Madam Ariela. Sika talaga. Kitaem met ti itsurana iti itsurak, a. Nag-look man, nagkuttongak. Tay kas kenka ti type-ko, Panyang. Ay, nawaw. Slim ken natayag. Ania? Ngem diak ibagbaga a crush-ka, a, wen. Dakkel ngamin ti respetok kenka, wen. Wen kadi, ammok met a naangawka ket, Malyong. Nagtatayag ngarud dagiti tattao ditoy balay da Madam Ariela. Dakami laeng ken ni Madam Ariela ti BFF. Ni, ania manen a BFF dayta? Below 5 feet a kuna tay barkadak a manager. Ania? Ni Rukaw, nabaked a natayag. Ni Ma'am Angeli, natayag a sexy. Ni Madam Ariela, padak a bassit. Ngem permi ti lukmegna. Ni met Monrey, nagtayag. Guapo a natayag. Uray sika, natayagka a baket, ay nawaw. Pulimi ngamin, Malyong. Nagpintaska, Panyang, ay nawaw. Na. Uray dakami, pulimi met. Ngem imbag ngarud ta natayag daydi asawak. Ket isu ti immalahan ti anakko. Saan a panagpalastog, Panyang. Ngem pang-Miss Universe ti beauty ti anakko. Ne, ne, ne. Naimasantan ti nagistorya. Mapanakon, ta amangan no sambutenda manen ti mangibaon kaniak. Mapanakon, Panyang, a. Kunak man no umiankayo ita, Tatang. Saan, anakko. Ta awan ti baket nga amok. Amangan no baon-baonen manen ni Ruko ni Monrey. Siak laeng ti kabuteng daydiay a Ruko. Tatang. Ket, ania ti planom iti biagmo, anakko? Kastam kadi lattan iti agnanayon? Ania ti kayatyo a sawen, Tatang? Awan kadin ti planom a mangituloy iti panagadalmo? Pagtinnulonganta ti magastos, a. Adda planok a mangituloyto iti panagadalko, Tatang. Ngem saan pay a kadagitoy. Kitaekto pay no kasano ti schedule-ko. Sabagay, makatawen met laeng ti saanmo a nalpas. Aggraduarkan iti kolehio, saan kadi? Wen, Tatang. Mabiit laengen nga urayen dayta, anakko. Agadalka ketdi. Wen, Tatang. Ngem ti kayatko, agtrabahoak latta bayat ti panagadalkonto. Makitak pay nga ig-iggamam dayta a gitara, ipakpakko dayta. Ungtan manen ni Ma'am Angeli ni Monre. Oh, Nana Panya? Apay kasta ti panagkitkitam kaniak, ha? Apay a kasla kaguranak? Ane, saan, ma'am. Ha? Apay, dimo kayat nga agungetak, ha? Marengrengka iti panagngiwngiwatko, kasta kadi, ha? Ay, saan, Ma'am Angeli. Uray agmalmalemek nga agung-unget, awan bibiang ti asinoman. Awan ti makalapped kaniak. Ha? Bad trip ket. Napudot ti ulo ni Ma'am Angeli. Ay, talaga kadi a kastoy ditoy? No malpas ni Madam Ariela nga agunget, sumublat met ni Ma'am Angeli. Sa maynaynayon pay daydiay a ruko. Ay, madlaw a nadagsen ti riknada ken ni Monre. Ngem apay a kasta? Awan met basol ti ubing tapno guraenda koma. Ngem apay a kasla puor ti kararuada ni Monre ket nagsingpet met? Hoy, Lakay Malyong. Ay, nawaw. No adda pangibaonam kaniak, I am busy. Isu a sorry. Kayatko la pagsaganaen. Ania ti saganaak? Ti pannakaikkatko dita? Dinak mabutbuteng, rukaw. Kasla kastan a. Ania ti kayatmo a sawen? Amangan no maidestinoka iti sabali a lugar. Ta adda plano ni Madam Ariela kenka. Ania? Amangan no pagtrabahuennakanto idiay probinsia. Aggammuloka iti daga. Ania? Ahaw! Ay, nawaw. Diak mamati iti dayta. Agingga a ni Madam Ariela ti mangibaga a mismo kaniak. No dika mamati, di saan laeng. Na. At least, imbagak kenka. Goodbye, Lakay Malyong. Na. Awanton ti kontrabida ditoy no kaskasano. Aha, para makita, rukaw. Ngem no comment-ak pay la dita. Ta kas iti nakunakon, urayek a ni Madam Ariela ti mangibaga iti dayta kaniak. Tapno mamatiak. Monrey! Monrey! Ayanmo? Nakaturog, Ma'am Angeli. Apay, adda kadi pangibaonam kenkuana? Siakon ti baonem, ma'am. Saan a sika ti kasapulak. Pumanawka iti sango. Ammom, kanayon a madlawko a napudot ti ulom a, Ma'am Angeli. Maysa dayta nga epekto ti kinaawan ti kuarta, ma'am. Panawannak ditoy, kunak met. Apay ngamin a mabainka a mangibaga kaniak iti kuarta, ma'am? Mabulodanka met ket. No kunam a dimon bayadan, mabalin met latta. Hoy! Ania't pagkitkitaam kaniak, ha? Rupa't kuarta? Ha? Ta nangem ti panagsasaom, sika, mangroko. Ta no agkamkammalika, ipulongka ken ni Mami ket papanawennakan ditoy. Palangguan! Pananiata da Madam Ariela ken Ma'am Angeli, Panya? Kasla nangngegko met itay a mapanda iti maysa a lugar nga ayan ti sanikuada. Eh, naka-short pant manen ni Madam Ariela. Feeling sexy met daydiay a Madam Ariela. Naimbag pay ni Ma'am Angeli a, nabagbagayna. Ngem isu ngay, ay nawaw. Immarangmangna met dagiti kasla troso ti kadakkelna a leppona. Alla, Malyong, dakes ti aguyaw. Saan nga aguy-uyaw, Panyang. Ibagbagak laeng ti agpayso. Kasla nakuna ni Madam Ariela nga ipasiarna ti anakna iti ayan dagiti sanikuada. Dina ngamin nakitkita ti sanikua daydi Sir Luisito, ta idi, ubing pay ni Ma'am Angeli. Daydi Sir Luisito laeng ti mapmapan iti ayan ti sanikuana. Agbatbati idi da Madam Ariela ditoy. Ket idi balasangen ni Ma'am Angeli, nag-abroad. Nabayag idiay abroad. Agduduma a pagilian ti napnaparanna. Ni Sir Luisito amin ti naggastos iti pinagab-abroadna. Ngem iti kasdiay a kabayagna idiay abroad, ha? Awan sa met urnongna nga uray piso. Awan pakakitaan. Ania? Ammok a ti istoria ti pamiliada, Panyang. Ngem masadutak met nga agistoria no dadduma. Makabannog met ti agsasao iti diretso no kua. Ne, addan sa text mo, Malyong. Ano ba? Ni Madam Ariela? Ne, aniat kunana? Mabiit laeng ta basaek. Lakay Malyong, agtrabaho kayon. Dikay manen agtsistsismis ken ni Panyang. Ammok nga agtsistsismis kayo manen. Nalaing met nga agpugto ni Madam Ariela. Ammona nga agtsistsismis ta. Ay, na. Agtrabaho ta kanon. Sige ngarud, ituloy tan ti ar-aramiden ta. Ituloy tanto manen ti agistorya no malpas dagiti trabaho ta, Malyong. Ay, ket wen a, Panyang. Mala, inka pakanenen ni Monre. Ta rugiakon ti aglaba. Daytoy a kasuratan ti panglabanko ken ni Madam Ariela. Diak pukpukawen daytoy tapno saannak a mapapanaw idiay dakkel a balay. Daytoy ti armasko. Tatang, innak agtrabahon. Panawankayon ditoy balay. Sige laeng, anakko. Agsubliak metten no madamdama iti trabaho. Oh, basbasaenyo manen dayta a kasuratan. Ay, wen, anakko. Isu a ditoy balay ti nangidulinak iti daytoy tapno saan a mapukaw. Daytoy ti panglabanko ken ni Madam Ariela no papanawennak iti trabaho. Tatang. Nabileg daytoy nga armasko, anakko. Ta adda pay pirma ti attorney ditoy. Uppat kami a nagpirma. Daydi Sir Luisito, ni Madam Ariela, siak, ken ti attorney. Nakalanad ditoy nga agingga't kabaelak ti agtrabaho, saanak a pumanaw iti dakkel a balay. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Gatangek amin a kayatko a kagawaan. Adda amin kaniak ti karbengan, ta kuartak ti igatangko, Angeli. Mami. Ti kayatko, uniform amin a kolor dagiti kagawaan ditoy balay. Papinturaak iti kolor a kayatko ti ruar ken akin-uneg a paset ti balaytayo. Ita laeng a mapanunotyo dayta, Mami? Idi pay la koma a nga inaramidyo dayta. Saan a kayat daydi titom a Luisito. Diak maaramid ti kaykayatko idi. Ta isu laeng ti matungtungpal idi. Ngem ita, siakon ti boss iti daytoy a pagtaengan, Angeli. Mami. No ania ti ibaga ken ibilinko, isu ngarud ti masurot. Masapul nga aminkayo sumurot iti kayatko. Ay, nawaw. Ay, Malyong, aginayadka. Amangan no makitanaka ni Madam Ariela, agunget manen. Sino met ngamin ti saan a masuron, ay, Panyang? Kalablaba la unay dagitoy nagpupuskol a kurtina, ngem ipaakasna manen. Ay, agtungpalta lattan. Ania ngarud ngay, ket babaonenta met ditoy. Isu nga agtungpalta iti aniaman nga ipaaramidna. Kalablaba la unay, Panyang. Kaikabkabil la unay dagitoy a kurtina, ngem ipaakasna manen. Sukatanna kano ngarud, gimmatang iti baro a kurtina. Agpapada ti kolor ti ginatangna. Wen ngarud, nagpintas ti kolor dagiti kurtina. Green, preskaw iti mata. Ngem sukatanna iti nalabasa. Siya pay makasisirap a nalabasa ti pinilina. Nagsakit iti mata. Agtungpalta lattan no aniaman ti ibilinna. Tapno saan manen nga agunget. Pati ti sala, say. Nalabasit. Ti dining table ken tugtugaw, nalabasit amin. Dagiti florera, ken amin a kagawaan idiay kusina, nalabasiten. Diay la matanan ti saan a nalabasiten. Ay, ta ngiwatmo. Ay na, mangngegnakanto la ngata ni Madam Ariela. Uray mangngegna, a. Saanak a mabuteng, Panyang. Doble trabaho ti ar-aramidenna. Nagrigrigatanta nga inggelgelgel dagiti a kurtina. Mami, nabayagen a diak rimrimmuar. Maboringakon ditoy balay. Ti rummuarka, iha. Aramatem ti kotsem nga intedko kenka. Awan kuartak, Mami. Awan iggemko a kuarta ita. Ania? Nagadu ti kuartayo. Dakkel manen ti naalayo a kuarta iti kamanggaan. Nakabangko ti kuartak. Ania? Ay, imutandakon nga anakyo. Saanka nga im-imutan, Angeli. Kayatka la a disiplinaan maipapan iti kuarta. Ammokon ti ugalim. Pasensiakan ngem namin-adun a sinayangmo ti kuarta. Bassit met la a gatad ti kidkiddawek. Bassit man ken dakkel, dika pay la mabalin nga ikkan. Ta paset ti panangdisiplinak kenka ti ar-aramidek. Apay nga agsangsangitka, Manang Angeli? Ni Mami, naulpit kaniak. Ha? Kanayonak nga ungtan. Apay ngay? Diak ammo. Agpadata a kanayonna nga ungtan. Saannata a kaykayat, Monrey. Ha? Ken im-imutannak. Kasla saannak nga anak. Adda kayatko a gatangen, ngem awan kuartak. Ala, huston, Manang Angeli. Dika nagsangit. Adda kuartak. Ha? Agpayso? Naimbagka pay. Adda gayam kuartam. Ngem siak, awan. Inur-urnongko ti in-inted kaniak ni Papa a kuartak. Kanayonnak nga ikkan idi iti kuartak. Talaga? Pautangannak man ngarud, Monrey. Bayadakto met laeng. Sige, Manang Angeli. Mano ti utangem? Kua, uray 5,000 a pesos laeng. 5,000, Monrey. Ha? Bayadak met laeng. Uray agdoblento no bayadak. Agbalinto a 10,000 pesos. Saan a. No mano ti inutangmo, isu met laeng ti bayadam. Saanmo a kiskisayan ken naynayonan. O, sige, no kasta ti kayatmo, sika ti masurot, Monrey. Sika ti bossko ita. Sige, ta innak mangala iti siledko. Kuyogankan, Monrey. Saanen, Manang Angeli. Ditoykan. Urayennak ditoyen. Kaduaenkan a. Saanen, Manang Angeli. O, sige. Darasem ngarud, Monrey. Ayos, Flora. Naawatka a dagus ditoy resto bar. Addan kaduak a vocalist ditoy. Agyamanak a talaga, Anaya, ha? Gapu kenka amin daytoy. Awan aniamanna. Lalaki koma kano ti kasapulanda, ngem imbagak ti kasasaadmo. Isu a naasian ni boss, ket inawatnakan a dagus. Agyamanak a talaga, friend. Nakuna pay ni boss a no madlawton ti sikogmo, ag-leave kanto pay laeng. Sakanto manen agsubli no makaanakkan. Wen, naimbag la ketdin a ta nasingpet ni boss, Anaya. Ay, wen. Awan makunak iti amok ditoy. Mannakaawat la unay. Single parent ngamin daydiay. Isu a maawatanna ti situasionmo, Flor. Bay-am, ta no agbiahe manen da mamam, mapanta iti ayan ti tanem ti amam, Monrey. Kuyogenka. Ay, nawaw. Ha? Agpayso, Tata Malyong? Wen, Monrey. Timinganta no rummuar da mamam. Ay, nawaw. Gumatangta ngarud iti sabong, Tata. Ay, ket wen a. Ay, nawaw. Ngem saan pay nga ita, ta amangan no malaylay, Monrey. Dumagastanton no rummuarta. Saan ngata nga agunget ni Mama? Ay, nawaw. Agunget a no maammuanna. Dita ibagbaga a. Ha? No ibagam, agunget. Isu a secret-ta laeng. Wen? O sige, Tata Malyong. Hoy, Monrey! Isardengmo man ti aggitara. Makarengreng dayta a gitara. Karugrugik laeng a naggitara, Mama. Isardengmo ngarud, kunak. Diak kayat a denggen. Makarengreng. Mama? Kayatmo ta burakek dayta a gitara? Saan a, Mama. Ginatang ni Papa daytoy a gitara. Ala, idulinmo ngarud dayta sakbay a maburak. Kalpasanna, inka wasingan ti kotse, ta nasakit ti tian ni Rocco. Wen, Mama. Ha! Wen, kunam! Ngem dika met la agkir-inen. Inkan a! Wen, Mama. Darasem! Dika pay la nalpasan ag-washing? Itay ka pay laeng a, Monrey. Ay, kua, tinarimaanko. Ay na, buntogka talaga. Laklakayankan. Ngem awan pay la ti ammom a trabaho. Manong Rocco? Ay, nagkinadka nga aggargarawen, ay. Igmo man ta imam, igmo. Kastoy ti ag-washing, anay. Kastoy. Kasta. Masaksakitanak, Mang Rocco. Ay! Rocco! Darasem dita. No agsubliak, rumbeng la a nalpaskan. Ay. Ay! Ania ti inaramidna kenka, Monrey? Awan, Tata Malyong. Ay, nakitak. Kasla guyod-guyodenna ti imam kay. Isursurona laeng ti aramidek, Tata Malyong. Ngem saan a kasdiay ti agisuro. Bigso-bigsotenna met ti imam. Ala, siak ditan, Monrey. Tulongankan, ta agunget ni Mang Rocco. Siakon! Danogek ti mugingna no ungtannaka. Ay, wen, rummuarda mamam no madamdama. Mapanda kano manen idiay San Pableng. Ta kitaenda no mabalinen a magapas ti bagay idiay. Sumurotak koma met, Tata Malyong. Saan a kayat ni mamam. Wen ngarud. Idi nabiag pay ni Papa, kanayonnak nga itugot idiay probinsia. Agpaspasiarkami. Wen a, ammok dayta, Monrey. Ta pasaray itugotnak met idi ni Papam. Ngem ita, saan a kayat ni mamam. Isuda kano laeng ti mapan idiay kay. Ngem bay-amon, agsaganaka, ta inton makaruarda, mapanta iti ayan ti tanem ni Papam, ta pasiarem. Ha? Talaga, Tata Malyong? Wen! Basta di kunak kenka, a. Monrey, no ania dagiti pagtultulaganta, secret ta laeng, wen? Wen, Tata Malyong. Papa, nangyegak iti sabong. Iparabawko ditoy rabaw ti tanemmo, Papa. Mailiwak unayen kenka, Papa. Kailiwkon ti nairut nga arakupmo. Nabayagen a kayatko ti umay ditoy, ngem dinak palubosan ni Mama. Monrey? Kailiwkan, Papa. Kanayonak a naliday. Ta awankan a kadkaduak. Awanen ti naanus kaniak. Awanen ti paglamlampayak, Papa. Kasanoak ngayen, Papa? Diak marikna ken ni Mama ti impariknam kaniak, Papa. Sika ti sapsapulek. Agpakitaka koma, Papa. Kayatka a makita. Agpakitaka ditoy kaniak, Papa. Pangaasim koma. Ay, nawa. Ay, Monrey. Ay, dimo ayaban ni Papam, a. Ay, maal-aliata, barok. Ay, nawa. Kayatko a makita ni Papa. Kayatko nga arakupen, Tata. Ala, Monrey. Bareng agpakitanto iti tagtagainepmo, barok. Papa, kayatka a makita. Agpakitaka koma itan, Papa. Ay, Papa. Metten ti kararua ti amana. Ay, nawaw. Ay, sumgalak pay. Ay, nawaw. Ha? Ay, sus. Addan da Madam Ariela ken Ma'am Angeli. Ay, kasano daytoyen? Awan pay laeng da Malyong ken Monrey. Ay na, agsasarunon ti panagbusinada. Innak lukatanen ti gate. Ay, ayan ngatan da Malyong? Awan da metten. Apay a nagbayagka a mangilukat iti gate, Panyang? Ay, sorry, madam. Ay na. Da Malyong ken Monrey ti naglugan iti simmangpet a taksi. Malyong! Malyong! Tirasenyo! Ay, Panyang! Apay, addadan? Wen, kasangsangpetda. Tirasenyo! Sumrekkayon ta iserrakon ti gate. Ay na, mabutbutengak iti mabalin nga aramiden ni Ma'am kadakayo. Relax, Panyang. Ala, umaykan, Monrey. Aginjajagingta. Surotennak, a. Ay, nawaw. Tuladennak, a. Ay, nawaw. Up, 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 up. Wen, Tata Malyong. Up, ay, nawaw. Ay, nag-jogging kami ken ni Monrey, madam. Ania? Ay. Asino ti nangibaga kenka nga ikuyogmo ni Monrey a rummuar ditoy mansion? Ken kasta kadi a kanayon ti ar-aramidenyo tunggal awanak ditoy mansion? Ay, saan, madam. Ha? Ita laeng. Nagwatwat kami laeng. Dita laeng met ruar ti mansion. Punyeta! Agpakalaingka manen a kunak, Lakay Malyong. Ha! Ala, Monrey, sumrekkan iti siledmo. Wen, Mama. Bilbilanganka, Lakay Malyong. Dika agsigsigurado. Ta uray adda nagpipinirmaantayo a kasuratan, mabalinka latta a papanawen no aglabsingka iti pagayatak. Mark my words! Don't daring me! Na. Garaw-na manen ti kinaagraramanna nga aginglays. Mistik met ngarud. Sabagay, agpadakami met laeng a nababa ti adalna. Ay, apay ngamin a nasapada a simmang pay? Wrong timing ti panagawidmi ken ni Monrey. Ay, badsiatak ita ken ni Madam Ariela. Rocco, isaganam ti kotse. Rummuartayo. Wen, Madam Ariela. Lakay Malyong, agrubbuatka. Ha? Apay a pagrubbuatennak, Madam Ariela? Basta agrubbuatka, ken mangimpakeka iti balonem a kawesmo, tapno adda pagsukatam. Adda papanantayo. Ha? Sadino, madam? Basta agrubbuatka, awanen ti adu pay a sao. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kaasika met, Monrey, barok. Ay na, ammom, maasianak unay kenkan. Saan a rumbeng a maparigatka iti trabaho. Agunget ni Mama no saanak nga agtrabaho, Nana Panyang. Ay. Monrey. Ha? Apay nga agluluaka, Nana Panyang? Kua, maasianak ngamin kenka, barok. Parigatennaka la unay met ni Madam Ariela. Naunget ni Mama, Nana. No diak tungpalen ti kayatna, bugkawannak. Apay ngata a kasdiay? Parigatennaka iti trabaho. Ngem ni Ma'am Angeli, dina met pagtrabahoen a pulos. Panyang! Ha? Ni, Siak kadi ti pagsarsaritaanyo, ha? Saan, madam. Monre, ibagam ti agpayso. Ay, kua, ay, saan, Mama. Ha! Ala, agawaanyo ti agtrabaho, ta adda pay ipaaramidko kadakayo. Monre, pasensiakan a. Mairamramankan nga agul-ulbod gapu kaniak. Kua, diak ngamin kayat nga ungtannaka ni Mama, Nana Panyang. Ala, ala, saantan a pagsaritaan pay ni Mama. Tapno awan ti pakaungtanta kenkuana. Ay, wen, Nana. O, sige, pardasanta ti aglaba. Oh, Pare Malyong, mangantayon. Inyegkon ditoy kataltalonan ti kanentayo. Ay, nagmayat ti biagyo ditoy a, pare. Ubbak ti saba ti panganantayo. Wen a, tapno awanen ti innawan. Ay, adda pagbuggoan idiay. Inka agbuggaw, ta awan ti kinnutsaraan ditoy. Ay, nagmayat a. Mayat ti timpuyogyo ditoy a, pare. Ay, wen a, pare. Kastoy ti biag ditoy probinsia. Adu pay ti ma-treasure, pare, ania? Mabiit la malpas daytan, Pare Malyong. Adutayo nga agtrabaho. Tinangdanan kadi ni Madam Ariela dagita tattao, pare? Wen, pare. No saan a manangdan iti agtrabaho, mabayag a malpas a ti trabaho. Ammokan, pare. Isu a binaonnak ditoy, tapno makaminos iti itangdanna. Wais a talaga daydiay nga amo ta no maipapan iti kuarta. Ni Tatang. Hello, Tatang. Hello? Ania, anakko? Ay, pasensiakan a. Saanak pay la a makaawid ita dita balay. Ta addak ita ditoy San Pablo. Ita ayan ti sanikua ti amok. Ha? Ni, ania't ar-aramidenyo dita, Tatang? Tumultulongak iti trabaho ditoy a. No malpas a ma-thresher dagiti bagay, tumulongakto pay nga agibilag iti irik. Mabiit met ketdi a malpas daytoy a. Ta adukami nga agtitinnulong, anakko. Dikay unay agbambannog a, Tatang. Busko ti bagbagik ditoy, anakko. Ta awan ni Madam Ariela ditoy. Pakainanaak no kayatko. Nasayaat ngarud no kasta, Tatang. Okay. Sika ngay, anakko? Kumustaka ditan? Agan-annadka, wen? Kitaem ti panagawidmo. No malpas ti trabahom, agawidka dagusen a. Wen, Tatang, dikay madanagan. Ta pasaray umian ditoy balay ti kaduak a singer. A sino? Babai wenno lalaki? Babai, Tatang. Nay, dika agpastrek iti lalaki dita balay a, anakko. Dimo la ammo. Narigat ti agtaltalay. Nangruna no saanmo unay nga am-ammo. Ay na, wen kadi, Tatang. Saandak a pakadanagan. Addan nakemko. Ammok dagitan. Palagip laeng. Sige, ta nay. Ag-thresher kami manen. Ay, nagpudot, anakko. Ngem nakakallugongak. Nagbadoak iti atiddog ti manggasna. Pinalkotko iti husto ti bagik. Tapno saanak a ngumisi, kinawaw. Sige, bye-bye, anakko. Bye, Tatang. Ay, unay la ketdin ni Tatang aya. Maasianak la ket ngarud iti amak. Kasdiay la a kitkitaen ti tao. Adu ti mangtagtagibassit kenkuana gapu iti kinakomikna nga agsasao. Ipagarup ti dadduma nga adda mulmulluongna. Ngem nagbiddutda. Siak a mismo ti akin-ama. Normal ti amak. Sabagay, adda ngamin dagiti dadduma nga akikid ti pannakaawatda. Sabali ti panagawatda iti kinakomik ni Tatang. Nasingpet ni Tatang, ken nawido nga agpampanunot. Ammok ti kababalin ni Tatang. Isu a no adda mangtagtagibassit kenkuana, Siak ti ad-adda a masaksakitan. Monrey, tulongam ti tinangdanak a mangsukat iti pintura toy mansion. Ha? Ania ti aramidek, Mama? No ania ti aramiden ti agpintor, isu met ti aramidem. Sukatanyo kadi ti pintura ti balay? Wen, papinturaak iti nalabbasit. Tapno nalabbasit amin ti makita ditoy balay. Ay, apay ngay a sukatanyo, Mama? Ha! Saan man a ti la damdamagem? Basta no ania ti bilinko, isu laeng ti aramidem. Saan a ti la damdamagem. Dagullitka a talaga. Mama. Oh, winasingamon ti lugan? Nalpasen, Mama. Linabaamon dagiti sapatos nga impalabak kenka? Wen, Mama. Ngem, akin sapatoska dagidiay, Mama? Kasla nakitakon nga insuot ni Manong Rocco dagidiay a sapatos. Wen, saan kano a makalaba ti driver, ta nasakit ti tianna. Ha? Nasakit manen ti tianna? Apay ngata a kanayon nga agsakit ti tian ni Manong Rocco, Mama? Oh, apay aya a ti la damdamagem? Ammok ngarud aya no apay nga agsaksakit ti tianna? Kanayon ngamin nga agsakit ti tianna, Mama. Ay, diak ammo. Narigat met no pilitek nga agtrabaho. Amangan no pumanaw. Ha, narigat ti agsapul ita a panawen iti mapagtalkan a driver. Ibagayo a, ta mapan agpakita iti doktor, Mama. Ah, wen, wen. Ammok. Dika man aginlalaing a mangmanmandar kaniak, Monrey. Kunam met lan adda ammom. Ha! O ala, mapanka ketdin iti ayan ti tinangdanak nga agpintor. Ta inka tulongan. Wen, Mama. Umayak man pay uminum, Nana Panyang. Agsubliak manen no madamdama iti pagpinpinturanmi. Tultulongak diay agpinpintur, Nana. Mabiit laeng ngarud ta yalaanka iti danum nga inumem, Barok. Mangyegak koma iti inumenyo ket, ngem immayka metten. Makain-inumak ngamin unayen, Nana Panyang. Adtoy, Barok. Uminumkan. Agyamanak, Nana Panyang. Ha? Apay a limteg dagiti matam ken naglabbasit? Kasla nagsangitka met. Ay, saan. Ala, uminumka pay. Nayonam ti ininummo. Apay ngarud a kasta ti matam, Nana? Kua, napulinganak la itay. Ti nasayaat, aginanaka pay laeng a. Agtugawka pay ditoy, tapno saanka unay a mabannog. Ay, saan, Nana. Agunget ni Mama. Sige, ta innak ikkan ti kaduak nga agpinpintur. Ay, iti siakon. Inumen. Siakon, Barok. Panyang, yakarmo dagiti arwaten ni Lakay Malyong. Ikkatem amin ti karga ti siledna. Ipanmo iti siledmo. Ha? Wen, madam. Aramatek ti siledna. Idiay ti pangikkam kadagiti daan a kagawaan ditoy balay. Ta sukatak aminen. Ha? Gatangek amin a kayatko nga alikamen. Maidulin dagiti daan nga alikamen ditoy. Iti siled ni Malyong ti pangikkam. Naawatam? Wen, Madam Ariela. Angeli, agsaganaka ta mapantayo idiay probinsia. Ha? Masadutak. Basta agrubbuatka. Nasakit ti tian ni Rocco. Ania? Siak ti pagmanehuenyo, Mami? Sublatam ni Rocco nga agmaneho. Kabaelanna ti agmaneho, ngem kasapulanna kano ti kasinnublat. Isu a sumurotka. Angeli, uray dayta lat' maitulongmo met a kaniak nga inam. Laglagipem, no saan a gapu kaniak, saan a napintas ti biagmo ita. Mami. Suruem koma ti agbayad iti utang a naimbag a nakem. Isu a no ania ti ibagak, agtungpalka, Angeli. Ta no agsadutsadutka, awan ti magimulam kaniak. Tandaanam dayta. Okay, darasenyo ngarud, Mami. Bye. Ay, urayenta ni Mami. Mangiruar kano pay iti kuarta a balonentayo idiay probinsia. Wen, ma'am. Naimbag man ta nakasurotka kadakami, Ma'am Angeli. Wen a, ta pambaritiska met. Awan la ket nasakit ti tianmo. Agpampambarka laeng, ammok. Saan, ma'am. Talaga nasakit ti tianko. Masdaawak met ngamin ken ni Mami. Bassit la a pambarmo, mamati met a dagus. Ay. Saanak nga agpampambar, Ma'am Angeli. Pudno a nasakit ti tianko. Ay. Masdaawak ken ni Mami. Apay ngata nga im-imutannak met itan? Saan met a sigud a kasdiay. No adda kasapulam, dika agbain a mangibaga kaniak. Kanayonko met nga ibaga dayta kenka, saan aya? Saanak ngamin a barayuboy iti kuarta. Isu nga ur-urnongek ti sueldo. Saan a panagpalastog ngem adda met urnongkon a. Mabalinkon ti mangasawa no kayatko. No kayatennak laeng ti kursonadak a babai, ikasarko a dagusen a. Isu ti pagiggemek iti ATM-ko. No agsueldoak, itedko a dagus kenkuana. Nagasat a ti babai a maasawak, ta adu ti urnongko, Ma'am Angeli. Apay nga ibagbagam dagita kaniak? Ania koma ti bibiangko iti biagmo? Ammom, grabe man ti kinapreskom a driver. Madlaw nga awan babainmo. Presko. Maymayaten ti presko, ngem tay nalaes, Ma'am Angeli. He! Agulimekka dita. Pakpakatawaenka laeng, Ma'am Angeli. Saanmo a bagay ti agpakatawa? Boring! Kunak la ketdin no nalipatandakon, madam. Naimbag man, ta umaydak sukonen, ay. Umayko la ited ti tangdan dagiti nagtrabaho. Ha? Agbatika pay la ditoy, tapno adda kadua ti katalek. Ania? Ay, mandiakon, madam. Apay a dimo kayat? Awan met ti magapasen. Naggapaskamin. Nag-tracerkamin, madam. Nakabilagkami payen iti irik a. Dayta la mangipakiskis ti kurang, ay. Dimo kayat ti agbati ditoy? Diak ngarud kayat, madam. Ay, nawaw. Agsubliak idiay mansion. Dikay la maasianen kaniak. Nagbassit ken nagkuttongak. Ngem pagtrabahuendak iti nadagsen. Ala? Husto ngaruden. Dikan sumanao. Dika met piliten ket no saanmo a kayat. O sige, makikuyogka ngarud kadakami nga agsubli idiay siudad. Ay, rumbeng laeng a, madam. Ay, nawaw. Awan met ti saritaantayo. Huston! Nakaaduka manen a kunak. Ha! Labidka a talaga, Lakay Malyong! Namiska, Tata Malyong. Ay, nawaw. Namiska met, Monray. Ngem misitak, baro. Nagtalonak ngamin idiay probinsia. Ay? Marigatanak manen nga agpapudaw. Okay? Kumustakan, barok? Saannaka nga inungtan ni Mamam? Ungtannak laeng no adda diak aramiden nga ipatrabahona kaniak, Tata. Apay kano a pinasukatanna manen ti pintura ti balayyo, Monre? Makasisirap pay met ti insukatna a pintura. Isu kano ti kayatna, Tata Malyong. Tinulongak ti nagpintor, Tata Malyong. Siak ti parayawat iti ipaalana. Ania? Pinagtrabahonaka manen ni Mamam? Tapno makasuroak kano, Tata. Dayta ket ti diak kayat ken ni Madam Ariela. Ti la maasianen kenka. Pagbalinennaka metten a kasla tagabud iti mansion. Baybay-amon ni Mama. Agunget manen no mangngegnaka, Tata Malyong. Madam, apay ngay a napunno metten iti kagawaan ti silidko? Pagturogak ngayen. Agkasilidkayon ken ni Panyang. Nalawa ti silid ni Panyang. Ay, nawaw! Maturogkami ken ni Panyang iti maymaysa a silid. Wen! Ania koma ti dakes iti dayta? Ay, nawaw! Maymaysa a kama ti pagturoganmi. Wenen a. Total, awan met ti sabsabali kadakayo. Agpadakayo met a babaonen. Ha, rumbeng la a maysa laeng a silid ti pagturoganyo. Nabuslonkayo iti silid. Agasem dayta, babaonenkayo laeng, ngem saggaysakayo ketdin iti silid. Ay, daydi Sir Luisito ti nangted iti daydiay a silidko, madam. Nangted nga? Agraramanka met, Lakay Malyong. Ay, nawaw. Ay. Ha! Basta manipud ita, maymaysa laengen a silid ti pagturoganyo ken ni Panyang. Ay, nawaw. No dimo kayat, maturogkan idiay garahe. Paikkak iti kama idiay. Kayatmo? Ay, madiak a, madam. Adu ti lamok idiay. Met la gayam. Ha, dika ket agyaman, ta napintas ti pagturoganyo ken ni Panyang. Adda pay kutsonyo. Dagiti dadduma a babaonen, awan ti kutsonda. Saan nga ikkan dagiti amoda iti nalukneng a pagturogan. Ha! Agyamankayo ta nasingpetak. Saanak a naimut nga amo. Isu a dikay kondireklamo. Ha! Nasingpet kano? Eh? Ay, di la agbain a mangibaga iti kasta. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kinasaritanak ti boss tayo, Flora. Agsaganaka. Ha? Apay kano? Ag-out of town tayo. Adda konsierto tayo iti lugar a papanan tayo. Ania? Asideg met ket iti papanan tayo. Agtugawkanto iti front seat tapno saan a matagtag ti tianmo. O sige, kayatko dayta, Anaya. Wen, kakaduatayo dagiti dadduma pay a singers iti sabali a bar ni boss. Kasta gayam. Mayat ngarud a. Wen, kastoy a kanayon ti ar-aramiden ni boss. Kas pagyamanna iti tao, kanayon a mangangay iti free concert iti agduduma a lugar. Ket maipromote met ti negosiona. Isu nga adu latta dagiti customer na. Ta nasingpet ti amo tayo. Ay wen, napaneknekakon ti kinasingpet ni boss tayo, Anaya. Mangrugin ti practice inton bigat, Flora. Agsasabat tayo amin a singer ni boss iti agduduma a barna. Panyang, kasano ngay itan? Maysa laengen a silid ti pagturoganta. Ay na, saan a bale. Nalawa met ditoy, Malyong. Ha? No siak, awan problema. Saanak met a naarte. Wen, ngem, ay, nawaw. Ay, Babaika? Lalakiak. Amangan no atapenda nga ammomon a. Ay na, pagayatan ni Madam Ariela daytoy. Ha? Saandata met siguro a pagpanunotan iti dakes, Malyong. Mapanak koma iti silid ni Rocco. Ngem diak kadutdutan daydiay. Diak kaalaan. Ay. Pasensiakan a, Panyang. Saan a bale, ta gentlemanak met. Resrespetuenka kas gayyemko. Ket wen met, awan ti rumbeng a pagdanagam, ta dakkel ti panagtalekko kenka, Malyong. Uray ta nalawa met ti kama ditoy siledko. Ay, saan a. Ditoy datar ti pagturogak, Panyang. Sika iti kama. Agpakadaak koma manen, madam. Papanam, Panyang? Tangay day off ko met ita. Agawidak koma pay laeng iti abong-abongko. No ania la unay ti mapanmo kitkitaen iti abong-abongmo, ket agmaymaysaka metten nga agbibiag. Kua, innak met kitaen a dagiti kagawaak. Ken adda ipabpabantayko a dingwen nga aso ken pusak. Ay na, dimo pay la ngamin ipadawat dagita a dingwen. Ha? Awan serbi dagita. Pusa ken aso laeng. Ha! Ipadawatmon tapno awanen ti pampanunotem. Ay, saan a, madam. Adda met ketdi kaarruba a pangibilbilinak kadagidiay. Sige, sige. Mapanka ngaruden. Dimo pay la ngamin panawan dayta nga abong-abongmo. Isunto met la nga squatter ka la idiay. Ay, nasingpet ti akinsolar iti nagiskuatak, madam. Ah? Nasingpet no nasingpet? O ala, mapanka ngaruden. Hoy, Monray. Yalaannak man iti danum idiay ref. Uminumka, Manang Angeline? Siempre, a. Isu ngarud nga agpapaalaak tapno uminumak. Dika agpampanunot, Monray. Sige. Mabiit laeng ngarud, Manang. Darasem, dinak pagurayen iti mabayag. Agawaam! Wen, Manang Angeli. Nauyong manen ni Manang Angeli kaniak manipud idi diak pinatgan ti kiddawna idi umut-utang kaniak. Naunget manen kaniak. Monray! Ay, ala, ala, natinagan ti baso. Ala, apay a binuongmo ti baso? Ay, kua, nakigtotak ngamin, Manang Angeli. Ay, sorry. Kayatmon sa met ti makaraman. Ha? Ha? Ipulongka ken ni Mami. Ha? Dimo pay daldalusan dayta tapno makita ni Mami ti inaramidmo. Ay, ha? Ala, ipulongnak kano ken ni Mama. Ay, ania ti aramidek? Ala, aglisika ditan, Monray. Ta siak ti mangdalus iti ridom, a. Tata Malyong, ipulongnak kano ni Manang Angeli. Agunget manen a ni Mama. Relax, Monray. Dika agnernerbios. Siak ti makaammo kenka. Apay, Monray. Ha? Ania ti inaramidmo? Kua, Mama. Ay, nakigtot kano ni Monray, madam. Isu a naibbatanna ti baso. Isu a Agulimekka, Lakay Malyong. Saan a sika ti kasarsarita. Nakaro ngamin ti buteng ni Monray, madam. Nakitaenyo met ti langana, a. Agpigpigergeren, ay. Punyeta! Pumanawka man ditoy sika, Lakay Malyong! Kayatmo ta sika ti pangidas-alak iti pungtotko, ha? Ha? Sige, panawankayo, madam. Ay. Monray! Dika basta agdadael iti kagawaan ditoy balay, ta nginginaen amin a kagawaan ditoy. Naawatam? Wen, Mama. Bayadam ti binuongmo. Ha? Ammok nga adda kuartam. Isu a bayadam ti binuongmo. Ha! Saan a sinsinan a baso dayta binuongmo. Isu a nangina ti bayad dayta. Mano ti bayadna, Mama? Sige. Bayadak. Basta saankayon nga agunget, Mama. Bayadakon. Panyang. Ay, nawaw. Panyang. Naturogkan? Saan pay, Malyong. Apay kadi? Ay, kua. Adda istoryaek. Ania dayta? Ni Madam Ariela. Grabe met ti aramidna. Awanka ngamin itay kay pinabayadanna ti nabuong ni Monre a baso. Ania? Saan met nga inggagara ni Monre a binuong ti baso kay nakigtot kano ngamin idi binugkawan ni Ma'am Angela. Ket binayadan ni Monre ti binuongna a baso? Ay, ket wen a. Ngem diakon nakibiang. Ta ammokon ti style ni Madam Ariela. Amangan no dayta manen ti panggapuanna a mangpapanaw kaniak. Kaasi met ngarud ni Monre a no kasta, Malyong. Wen ngarud. Daydiay ngamin a Ma'am Angela. Impulongna pay la ken ni Madam Ariela. Isu a nagunget metten a dagus ni Madam. Ay, dayta ngarud ti kanayon nga ibagak kenka, Malyong. Adda paborito ni Madam Ariela nga anak. Adda idaddadumana. Wen a. Ta, ay. Ta, ania, Malyong? Awan, Panyang. Lipatemon ti naibagak. Basta kasdiay. Agingga ita, masmasdaawak pay laeng no apay a nagbalin nga imot ni Mami. Saan met idi a kasdiay ti inak kaniak. Amin a kiddawek idi, ipaayna. Ngem, apay ngata kasdiayen? Bassit la a gatad a kiddawek kenkuana, dina pay maipaay. Diak met ngaminen makontak ti sigud a nobiok idiay abroad. Bareng maurnosmi met laeng ti amin tapno adda koma mangsustento kaniak. Ngem, ay, in-block-nak ketdin iti Facebook ti awanan bain a lalaki. Ay, buisit daydiay! Ma'am Angeline! Ay! Ha? Ay! Ania ka met, Nanang Rocco? Mangkikigtotka! Sorry, Ma'am Angeline. Rabiin, ngem addaka pay la ditoy terasa. Malamisanka ditoy, ma'am. Panawannak ditoy. Kayatko ti agmaymaysa. Ay, wen gayam. Adda ginatangko a cellphone. Tay kabaruanan a cellphone daytoy. Nangina daytoy. Ha? Kas makitam met, nakakarton pay laeng. Barbaro la unay. Diak pagan-ano dayta. Dinak pasikatan ta adda kuartak. Kabaelak ti gumatang iti kasta no kayatko. Dimo kayat, Ma'am Angeli? Saan. Diak pagan-ano dayta. Makaammoka, no dimo awat, adda kenka dayta. Saanka a piliten, Ma'am Angeli. Panawannak man ditoy, Mang Rocco. Kayatko ti agmaymaysa. Sige. Idulinko ngaruden daytoy a cellphone. Ay, sayang. Kunak no kayatmo. Uy, pangas a talaga dayta a Mang Rocco. Pangal-alaanna ngata iti kuartana? Apay nga adu ti kuarta dayta a driver? Kanayon nga agpabaro iti aruatenna. Ha! Addan sakit di illegal a sideline dayta a driver, a. Di pay la ngamin papanawen ni Mami. Presko a lalaki. Monre, ayan tay kuentasmo a nangikkanta iti tulbek ti aparadormo? Ay, nawaw. Daytoy man, Tata. Nakakuentas latta kaniak. Oh. Apay a dua metten dayta nakabitin a tulbek dita kuentasmo? Inted kaniak ni Papa daytoy maysa. Nabayagen nga intedna daytoy kaniak. Ha? Innayonkon a, tapno saan a mapukaw. Nay. Ania ngay a tulbek dayta, Monre? Diak ammo a. Basta kuna ni Papa, Idulinko daytoy a tulbek. Diak kano pukpukawen, Tata Malyong. Ania? Diak met ammo no ania ti tulbekan daytoy. Malagipko ti imbaga daydi Sir Luisito kaniak, a. Ay, wen, malagipko. Adda ti tulbek ken ni Monre. Ay, wen, ay, nawaw. Adda malagipko a naibagana a kasta kaniak idi kay. Ket, kuna pay ni Papa, sika kano ti kaduak a mangtulbek iti daydiay? Ha? Ay, nawaw! Ay, kunakon ket, wen! Ay, mapagsisilpokon ti naibagana kaniak idi. Ay, nabayag ngamin daydin, barok. Isu a diak unay malagip ket. Tata Malyong? Ala, ala, ala. Basta idulinmo dayta, wen? Amangan no mapukawko ngay. Sikan a ti mangidulin, Tata Malyong. Ha? Ay, wen ania? Ay, sige. Ay, agtalekka kaniak, a. Sige. Ngem, ania ngata no sapulenta iti silidmo ti pakausaran daytoy a tulbek? Amangan no adda iti silidmo, barok. Ay, sige, Tata Malyong. Ay, ngem agurayka, agurayka. Ha? Ay, nawaw. Ay, saan pay nga ita. Ta amangan no kellaat a sumrek ni Mamam iti silidmo. Iranatanto no awan da Madam. Ay, sige, Tata Malyong. Alaem ngarud toy maysa a tulbek. Ta sika ti mangiggem. Uray ta imbaga met idi ni Papa a sika ken siak kano laeng ti mabalin a mangiggem iti daytoy a tulbek. Ay, sige, sige, sige. Iyegmo ngarud ta idulinko, Monre. Mami, awan kadi ti madmadlawyo iti driver tayo? Ah? Madmadlaw nga ania, Angeli? Apay a kasla adu a kanayon ti kuartana? Ha? Kitaenyo ti driver, Mami. Amangan met no adda illegal a sideline na. Amangan ketdi met no drug pusher daydiay. Ania? Bantayanyo a naimbag, Mami. Amangan no mairamramankayo iti illegal nga aramidna. Apay, Angeli, adda kadi ebidensiam nga adda illegal nga aramidna? Amangan, kunak, Mami. Narigat ti mairamraman. Nadlawko ngamin a kasla kanayon nga adu ti kuartana. Pagkunaam nga adu ti kuartana, Angeli? Madam, ti met adda papanantayo ita a kunam. Ha? Ah, wen gayam. Dandani nalipatakon. O sige, isaganam ti lugan, Rocco. Rummuarta. Okay, madam. O sige, ta innak agdigosen. Ha? Apay a kasdi ti isem daydiay a Rocco? Ay, ti buisit. Agdaydayyeng pay a kumitkita kaniak. Ay, talaga a papansin dayta a driver. Feeling guapo a talaga. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Lakay Malyong, inton malpas dagiti trabahom iti uneg ti balay, parutem amin a naimula iti hardin. Apay ngay, madam? Basta ikkatem amin dagidiay, ta sukatan. Ania? Daydi Sir Luisito ti nangimula kadagidiay, madam. Apay ngay a paikkatyo? Basta ikkatem. Awanen ti adu pay a sao. Ha? Pati dagiti dadakkel a mula? Wen. Nay, apay ngay? Nagmayatto pay a kitaen dagidiay, madam. Presko iti mata, ta pasig a green dagiti bulong a makita. Dika kadi makaaw-awat! Ha? Ay, ay. Basta ikkatem amin dagidiay, ta diak kayat ti green a mula. Ha? Sukatak dagiti mula. Naawatam? Ay. Naawatam? Ay, wen. Oh, wen, madam. Naawatak. Tata Malyong? Ay, nawaw. Apay ngay a daddadaelem dagita mula ditoy hardin? Bilin ni Mama, Monray. Alla? Apay ngay? Agunget ni Papak. Mula ni Papak dagita. Ay, wen ngarud. Diak kayat a talaga a pukanen dagita, ngem awan ti maaramidak, Monray. Ha? Agunget ni Papa, Tata Malyong. Mala. Saan a bale, ta sukatan kanon ni Mamam iti napimpintas a mula. Sayang dagita, Tata. Mula ni Papa amin dagita. Mala, ala, ala. Saan a bale, barok. Ta amangan no tay kapintasan a mula ti imula ni Mamam ditoy. Sabagay, daanen dagitoy a mula, Monray. Tata? Mala, dika nagladingit, wen? Ania ngay ti imula ni Mama, Tata Malyong? Mulaanna siguro iti kas kenkuana a troso, a. Aniat kunam, Tata Malyong? Ha? Ay, nawaw! Kua! Ay, kunak! Ay, mulaanna siguro iti agkakapintas a sabsabong, barok. Dagitay siguro nadumaduma ti marisna a sabong. Kasta kadi? Ngem sayang dagitoy. Talaga a sayang, a. Ta pakalaglagipantayo iti daydi papam dagitoy a mula. Ngem awan ti maaramidantayo. Bilin ni Mamam daytoy, Monray. Mabiit laeng. Umayen. Pastrekennak ditoy siledmo, Monray. Ha? Apay, Manang Angeline? Apay, paritannak a sumrek iti siledmo? Ha? Ay, saan. Sige, sumrekka, Manang. Awan ngamin maaramidko. Maboringak, isu nga umayak pay la agistambay ditoy siledmo. Sige ngarud, ta agis-istoriata. Saanak nga umay makiistoria kenka. Ha? Ania ngarud ngay? Awan. Basta, umayak agistambay ditoy. Manang Angeli, adda kadi sapsapulem? Awan. Ania koma ti sapulek ngay? Pumanagnaka ngamin. Samonto siripen amin a suli toy siledko. Agulimekka man. Apay, dakes aya, ket adda met matak? Ha? Kitkitaek no adda nagbalayan ti lawalawa ditoy siledmo. Tapno madalusan no bilang laeng. Ay. Nagadu ti gitaram ditoy siledmo. Pasig a gitara ti makita ditoy. Ibellengmo man dagita. Salida laeng ditoy. Ha? Ay, saan a. Regalo kaniak ni Papa dagita a gitara, Manang Angeli. Tunggal kasangayko, regaluannak iti gitara. Naggapu pay a idiay abroad dagiti dadduma a gitara, Manang. Saanko a damdamagen. Di uray man pay naggapu idiay sampulanggit, awan ti bibiangko. Ha? Ibagak ken ni Mama, ta ibellengnan dagita. Sali-sali laeng dagita a gitara. Ay, saan a. Ay, diak kayat, Manang Angeli. Apay ngay nga ibellengyo? Kukuak dagita, inted ni Papa. Pasalsali ngarud, Monrey. Dika kadi masikuran a mangkitkita kadagita a gitara? Saan. Nagmayatto pay. Adda rupami ken ni Papa kadagita a gitara. Dayta ngarud ket, makauma a kitkitaen ti panagruprupayo kadagita a gitara. Agasem dayta. Rupayo ken ni Tito ti makitkita iti amin a gitaram. Manang Angeli? Uray asino met a mangkita, maumada. Saan met, Manang Angeli? Na, agrasonka pay laeng? Manang Angeli? Apay a naguyongka metten kaniak? Nasingpetka met idi. Basolmo met laeng no apay a nagbalinak a nauyong kenka, Monrey. Ania ti basolko, Manang Angeli? Imutka ngamin. Im-imutannak. Kabsatnak ngem imutannak. Ha? No dumawatak iti kuarta, imutannak. Ngem no saannak koma nga im-imutan, di awan koma ti problema. Ay, amangan ngamin no maibus ti kuartak. Ket kuna ni Papa, Monrey, awanen ni Papam. Apay aya nga isu pay laeng ti kanayon nga irasonmo? No natayen ti maysa a tao, awanen ti pakibianganna ditoy lubong. Basta, laglagipek ti bilin ni Papak kaniak, Manang. Hay! Makaammoka ngarud? No tubngaran ti kayatko, Nauyongak metten iti agnanayon kenka, Monrey. Tandaanam dayta. Awan setko ita. Isu nga ipapasko man ketdi ti agdalus ditoy balay. Nakadalusak metten iti uneg ti balay. Isu a ditoy met paraangan ti isublatko a dalusan. Gapu iti kinabisik, diak payen maikkat dagitoy nagtubo a ruot ditoy paraangan. Ay, masapul a nadalus ti paraangan tapno pumintas ti buyana. Saan la ngaruden a dakkel ti balaymi, santo pay la narugit ti paraangan. Isu a gundawayak ti agdalus. Dagiti kaarrubami, nagdadakkel dagiti balbalayda. Ta kasano? Pasig a di abroad dagiti akimbalay. Doktor kas kada nurses idiay abroad. Dakami la ken ni Tatang ti kabassitan iti balay ditoy. Ngem uray bassit, ta cute na. Napintas ti pannakaaramidna. Bassit a bungalo. Saan a bale, ta duduakami met nga agnanaed. Para kaniak, maymayat ti bassit a balay ngem tay dakkel. Tapno basbassit ti madalusan. Adtoyen ti meriendayo, madam. Ala, idisom dita lamisaan, Panyang. Oh, innalam tay nail cutter? Wen, madam. Sige, kukuannak, ta diak masango ti agkuko. Awan pay ngamin orasko a mapan agpa-manicure ken agpa-pedicure. Pasurotam iti V-shape ti kukok, ha? Wen, madam. Oh, Rocco, agmeriendaka. Wen, madam. Ituloyta ti saritaanta, Rocco. Ania diay ibagbagam itayen? Ti maipapan iti dadduma a sanikuayo a, madam. Amangan no saanyon a masango dagiti dadduma. Saanyon a maasikaso ti kayatko a sawen. Nangruna dagiti adda iti adayo a lugar a sanikuayo. Apay no ilakoyo laengen? Tapno makainanakayon, madam. Ta ni, bumaketkayon, madam. Dakes ti nalabes nga agbannog kadakayo. Kabaelak pay met ketdi, Rocco. Napigsaak pay. Pagbaknangak dagidiay. Isu a diak mabalin nga ilako. Amin a paset ti sanikuak, agub-ubbog iti kuarta. Wen a, madam. Ngem, maasianak kadakayo. Kanayonkayo a mabannog. Awan problema, Rocco. Kabaelak, saanak pay met ket a baket. Dinak pagdanagan, ta, annay ko, annay ko. Aniaka metten, Panyang? Inayadem met a. Ay, sorry, madam. Baket ngaminen ni Panyang, madam. Dinan makita ti kukkukuanna. Oh, aniaka metten, Panyang? Nagdaransa metten. Ay, saan, madam. Medyo naguyodko laeng ti napuskol nga ingrown. Ah, agrasonka pay laeng? Masdaawak met ngamin kenka, madam. Nangalaka la ngaruden iti babaonen, ngem baket pay. Madam, sukatam ngamin iti ub-ubing. Dagitay agtawen iti 18 wenno 19. Ay! Kasdiay, a. Diak kayat ti ubing a babaonen. Apay ngay, madam? Basta diak kayat ti ubing a babaonen. Tay baket laeng a babaonen ti kayatko nga agpaay ditoy mansionko. Gimmatang met ni Madam iti sabong a maimula iti hardin, Malyong. Wen ngarud, pasig a nalabbasit. Nalabbasit ti bulong ken sabongna. Talaga a nalabbasit ti paboritona a Maris, ania? Heh! Nasakit ti matak, Kadagitay met makasisirap a kolor ti kayatna. Immalas ti boya toy dakkel a balay, Panyang. Pinapinturanna iti nalabasit iti uneg ken ruar ti balay. Ken uray ti gate, nalabasit aminen. Wen ngarud, ultimo dagiti gripo, plato, ken aminen a kagawaan ditoy uneg ti mansion, nalabasit aminen. Ay, kitaem man la dagiti kawesna a Malyong. Pasig amin a nalabasit. Wen ngarud. Kasla saanen nga agsuksukat ni Madam. Ta nalabasit a kanayon ti badona. Sapay la ag-lipstick iti nagpuskol a nalabasit. Ay! Ngem, adda nadlawko, Malyong. Mapampaneknekakon ti kanayonmo nga ibaga kaniak. Hustoka. Ha? Hustoak iti ania, Panyang? Iti kanayonmo nga ibaga kaniak a pabpaboran ni Madam Ariela ni Rocco. Wen, kunak la ngaruden. Nabayagen a kasta. Isu a nakarit ken lastog daydiay a Rocco, ta yal-alisna ti lipuspos ni Madam Ariela. Ket daydiay met a Madam Ariela, uto-uto met kenkuana. Ay, nawaw. Ala, agtrabahotan, Malyong. Amangan no kellaat a sumangpet dagiti amota. Maungtanta manen. Ay, saan? Dika agbuteng. Ta karbenganta met ti aginana. Ag-break ta met a. Uray 5 minutes laeng. Makinanto pay ket aginana. Ta tanto la ketdin a tao laeng, Panyang. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same? Monre! Ay, Monre Barok? Agluluaka nga agkankanta ditoy hardin, a. Nalagipko manen ni Papa, Tata Malyong. Kasangayko ngamin inton bigat. Ha? Ania't petsana ita, aya? Ay, wen gayam. Ala, advance happy birthday, Monre. Agyamanak, Tata Malyong. Ngem, awan ni Papak. Ay, wen ngarud. Umuna a birthday nga awan ni Papam, Monre. Mailiwakon ken ni Papak. Saanak a naragsak nga agkasangay. Wen ngarud. Malagipko nga agpayso idi. Tunggal kasangaymo, ingrande ti sagana, Barok. Bongga. Saan a ti sagana ti napateg kaniak, Tata Malyong. Ni Papa ti kayatko a makadua. Ania ngay, ket awan met ngaruden ni Papam, Monre. Ala, ragragsakentayo lattan ti kasangaymo, a, Barok. Addakami met a mangkablaaw kenka, Monre. Happy birthday para inton bigat, Monre! Idi adda ni Papa. Ha? 1 week before ti birthday, kabkablaawannakon. Ngem ni Mama, nalipatannan saan a kasangayko, Tata Malyong. Mala, malagipnanto siguro inton bigat. Apay ngamin a natay ni Papa, Tata Malyong? Marigatanak nga aganges. Monre! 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 Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.